Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek Tinamnama. May sa Timek nga may pukpukaw ani Apo Isus umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana ket palentegem ti dalan na. Imbag oras yu gagayem dayti manen ti pagayam yu ti radio Pastor Vic Ariola III. Sapay kumata danunan daytoy programa tayo Timek Tinamnama. At daan kayo na salunat ken nakaradkad, babaen ti pamendisyon ken tulong ni Apo Dios. Ti programa Timek Tinamnama, manggagan dito'y stasyon ti radyo, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific. Ti DGHT gagayem paseten itan ti Adventist World Radio, ken kastamet ti Hope Radio International. Nagsagot na di programa tayo Timek Tinamnama, the Our Great Hope Today Ministries. So, amang mangted, iti pa na kay palawa ti trabaho ni Apo Dios. Nairaman na ito iti programa Timek Tinamnama asumangbay iti na ito yung oras. Sapay kumatan itong dumteng na ito yung programa, na kayo dita, at damat nagiti kahit yung may kararagan gagayem. As kan unay special request. Mabalin nyo nga i-email ka na kami, wano sa rin nyo ti messenger, ti Timek Tinamnama, ket dagiti prayer warriors, iti prayer room, ti Timek Tinamnama gagayem, ket iraman da lagitoy, kitkid daw yun. Ito iti email may timektinamnama@gmail.com. Ket masarakan da kami met ita Facebook, Timek Tinamnama, bueno, Timek Tinamnama International. Agyaman kami ita. At mabinbindisyonan kayo, iti nakaskas down, espirituan, amang pabilag, kadagiti postings, ken mensahe, ken pamalakad, karkarinia po Diyos, nga amang papigsa kada kayo tinaldaw-aldaw, panakipagpagnayo ken ko. Agyaman kami ita, dakay dita, tapay ko magagayem, tultuloy ti panakairakurat, panakikasabat ibanghelyo. Tas imbagak din na minsan, 65 countries in them Apollo, na 5 nga nasyones. Ipakaabutan nen, ti programa tayo, Timek Tinamnama. Muk ninten niya po Diyos na ito yung programa, madan tayo ti sagana. Tatatandanihin parang ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Ket ita, agkararag tayo. O Diyos mi, managayat unay, itan tagadal kami kadagiti sasaom, nasantuan ng Espiritu, santom ti agsao, kadagiti panunot, ken puspuso mi. Ruktan mi kumaapo tapno, maamuan mi digiti kinapudno, nakayat mo nga maamuan mi, pagnaan mi, akas may nga silaw, tinay tinakod. Alubong napnon ti baso. Pagbiyagan mi kadi ni Apo Jesus. Ika kadi Apo ti kamang mi, iti tiyempo ti panagtukod. Agyaman kami launay, ita bindisyon ti pamilya mi, iti komunidad ngayan mi, ipagtrabahuan mi, iti iglesia mi, and iti amin nagagayem, kakabsat anak mi, dadayjay salunat, tinaldaw-aldaw, ken dayta dalan agturong ni Apo Jesus. Ay sulang ti talged mi, ti panagbiag mi tinaldaw-aldaw. Awaten na kami nakasanak mo. Tuktamon ti puso mi ken panunulig kang panaganan. Agsipot na dinawat mi ida tinapataganagan na po may Jesus. Amen. Years of time have come and gone since I first heard it told.
so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your hands, redemption draweth nigh. Wars and strife on every hand, and violence fills our land. Still some people doubt that He will come again. But the word of God is true. He'll redeem His chosen few. Don't lose hope. Soon Christ Jesus will return. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads. Lift up your heads. Lift up your heads. Redemption draweth nigh. Kadalan tayo tidaytoy ngaldaw. No sa dino tinangrugyan ken nagapuan ti basol. Anya kaditi nangrugyan ti basol. Adda kadi isuro ti nasantuan nga surat. Ibagana no kaano nga napaadda ken nangrugi ti basol. Gagayem ken kakabsat. Nangrugi ti basol awan sa bari no sa antidyablo. Amin nga kinadakes, kay ribok, sakit, patay, panagsisina, daytoy ti bunga, iti basol. Ket nangrugi ti basol, ken ni Satanas. Ni Satanas tinangrugyan ti basol. Kahit ko, ilawlawag kita ito yakan ito. Nga dadag iti tattao tatta nga magibagbaga nga ni Apo Diyos pinarswa na kano ti basol. Pinarswa ka din ni Apo Diyos ti Diablo. So basahin tayo nga nalaing di libro ti Ezekiel 28, versikulo 14 ken 15. Talawag, asungbatan na dayta nga saludsod. Pinarswa ka din ni Apo Diyos ti Diablo. Saan? Tatatisungbat ko gayem. Awan idi ti pagkurangam ko na natoy. Nangaramid ti Diyos ti kirubin wenno
nananay nga anghel. Daytan sakbay nga nagbalin nga Satanas ni Lucifer, may isang anghel. Ni Apo Diyos laeng gagayem ti makaparswa ti kinananay. Genesis 1:31. Kamamuyo gagayem nasarakan ti kinakillo kenkuana. Nasarakan ni Lucifer ti kinakillo kenkuana metlaeng. Ket daytoy nananay. Kangatuan nga anghel ni Lucifer, pangulo digiti kumakanta nga choir ijay langit. Ngem pinili na ti puso na nga agbasol. Siputan anang rugi ti basol idimingmingan na ti bagina kas kunayan ti Ezekiel 20:17. Napimpintasak na si siya atak mat ngem isuna. Iparis na maten ti kinaimnas iti Dios. Iti langana. Katumtang mat na ita nga kababalin tayo, ay napimpintasak ang iso. Bibiyagak mat nga naimimbag nalalaad gagayem ken kakabsa. Natnag ni Lucifer. At kinarigagayan ng arod nagsaad ti lugar ti Dios. Anamarso ken kuana. Kunana, ipangatok ti tronok ti ngatuan ti Dios. Ipadpad kunto ti bagik iti kangatuan. Anya pa napnapno ti langit ti ayat. Ang tunos ang gana nga daytoy kangatuan nga anghel. Inyeg na ti kinatangsit, kinaimot, ken basol. To'y anak ti bigbigat. Wano paggaktag sapa ni Lucifer nga hantay pagarup nga agbaliw. Gapo ti kinaman nagtulnog na kinay Apo Dios. O nagbalinen as Satanas iti udi na. Sa dino tinakaitopwakan iti ni Satanas. Naigarangugong manipod di langit. Di Apokalipsis 12 versikulo 7 ken 9. Manipod sa dilangit na itapwak ni Satanas. Ito'y taga. Apagkatlo dagiti angheles gagayem. Apagkatlo dagiti angheles dagiti nakikanunong kenkuana. Kunayan ti Apokalipsis 12 versikulo 4. Awan ngamin ti lugar panagimimot ijay langit. Na imbubukudan Lucifer nga nagbalin nga Satanas. Naalukoy na, nasulisog na, natemtar na, apagkatlo ka dagiti angheles ket naigarangugong da, naitupwak na dito daga. Mga pagsinsidawan, tano data ti taaw, kung natayo owad na dagiti agparparang. Duda tata dagiti anghel, ni Apo Diyos nga natnag. Do'y daga, ket isuda tata dagiti agar-aramid, dagiti pagbutbutngan, dagiti adu, may dagiti agsulsulisog, agparparang, kita kakapsat ket aramid amin ti kabusor. Tanay garangugong dagarot ito'y rabaw ti daga. Bueno gagayem, kasano kadi ngay may ti basol ken patay kadagiti amin nga tao. Tatalo nga teksto nga mang suportar ti daytoy iti adal tayo. Genesis 2:16 ken 17, Genesis 3 versikulo 1 hanggang 6, ken Roma 5 versikulo 12. Digito'y talong suportar ano tekstos. Pakita na dito'y tisungbat mo kasano nga imay ti basol ken patay kadagiti sa amin nga tattao.
Puyo gagayam piniling ngamin dagiti mon una nga dadakkel tayo ti ibubuso dati Dios. Ken ti saan da nga panagtulnog iti Dios ket dayjay focus wenno loyalty dayjay pudpudnong isusurot dan ay kanunong kini Satanas. At dadang nga nagtulnog kini Satanas. Ay su dayjay panakisarsarita kadakwada di uleg iti hardin ti Eden. Ni Satanas dayjay kasasauna digidi mo nga dadakkel tayo. Anya una yan gagayem ta panang suker tinalawag abilin ti Dios. Nang yeg ti basol ken patay dito lubong akas kunain ti Roma 6 versikulo 16 ken 23. Gagayem ken kakabsat. Anya kaditi agdama nararamiden ti kabuso kadagiti. Pagsisinaen na dagiti pampamilya. Agsulsulisog tapno agaramid ti basol dagiti tattao. Pagtatakawon na ida. Adu dagiti tattao agsasao ti ulbod. Aramatan ni Satanas ida. Kayem ken kakabsat. Ti kabusor agsapsapol ti alon-alon unen na so agalwad tayo. Sakit man, iribok man, ken patay, trabaho dayta ni Satanas. Saan nga ni Apo Dios? Oh. Doon mang ibagbaga nga kita nga saksakit ke nagapukin ni Apo Dios. Dito inalawag ti adal tayo sakit, riribok ken patay, trabaho dayta ni Satanas. Saan nga ni Apo Dios? Sumantay papabasulin ni Apo Dios. Ta pinili tayo mo't kami tagsukir. So umay dagitoy nga lakamen tayo nga ladingit, ken saksakit, ken opapay, ken napaita kapadasan ti panagbiag. Trabaho ni Satanas. Trabaho ni Satanas as irurungsot unay gaputa muna nga basitan iti tiyempo na. Dani kami nagparangan ni Apo Isus. Kamuyo kakapsas sakbay ng umay ni Apo Isus. Adunto digiti milagro nga hanga milagro ni Apo Dios dayta. Milagro aited ni Satanas pagsakitin na kayo hanggang nga isumulti mangagas kada kayo sa kayo tumatay. Irurungsot gaputa muna ta basitan ti tiyempo na. At niya nga bigbigan ken siguraduhin nga dakuko na. So aluwad tagayem. Kamaysa ka nga masilwan ni Satanas. Kanas kanan lang na ni Sudyo man nagkarkara agsublitay kini Apo Dios. Napantay makikapilya. Agdengeg tayo kadagiti balbalakan nga ibaga tinasantuan nga sulat. Ikudan tayo dagiti araramid tayo adakes. Papantay kini Apo Isus na tumabalbaliwan. Ni Satanas timang dadadael. Ni Apo Dios timang paimbag. Ni Satanas timang titisakit. Pamuyo ni Apo Dios managayat ken kaimbagan amang ngagas. Ikabusor, mangagas met. Hindi dya ipakita na laing ti panakabalin na takait nagarod ti umasping akas ken ni Apo Dios. Digiti mauding aldaw adunto digiti milagro. Adunto digiti palso nga revival. Adunto digiti tattao nga maalilaw. Uray tupay ti kamudyan ng aldaw. Tuladen to ni Satanas. Ti panagpakita na ti langit agraman dagiti dakes ng Angheles. Agparang tumat akas panagparang to ni Apo Isus tuladen na counterfeit ket adunto digiti maalilaw. So galanad tayo kakabsat. Ngem kadagiti tattao nga adal tinasantuan nga surat pagbatayan dati pamati da tinasantuan nga surat handan to nga maalilaw. Biyagan tayo kadi Apo. Digiti bambanag
Kas ko na ti Biblia. Umayan ka dagiti panawen, mamapasamak na dagito. Kahit ko nga sika ti pamilyam gayam na talgad kanto, masapol ti panagbasbasa ti Biblia, masapol ti panagka. No ay ayatek ni Apo Dios. Anya kadita remedin na tanyaman nga rigat ng ipalakam ni Satanas kanya. Bueno, iti amin abanag agtrabaho ni Apo Dios ipagimbagan. Mabalin gayem asaan nga naimbag ti amin nga magtatrabaho ni Apo Dios. Iti amin nga banag tapno iyeg na ti imbag. Ni Satanas no mampay ipaay na digito'y apanaglakam tayo. Si ayat at tumulong ni Apo Dios. Papantay laken ko na. Kunayan tayo. Agbalegiak ni Apo Isus iso ti kaduak. Nga makirupir danyaman nga silo ti kabuso. Moyo gagayem ti Diyos iso ti Diyos ti ayan. Yat na nga imbaglat na ti umay kadigitian. Yat na nanayta kababalin na nga ayat ti agbalin met ang kababalin. Bantay mo papay. Tumulong ni Apo Diyos kada tayo. Mapantay laken ko na paglikodan tayo ti basol tapnon tayo masulisod. Ikagay tayo ti kinalinteg na ikararag tayo. Manipuditan isun ti mangsapuyot, pangted ti bilag, pangted ti parabor, pangted ti napudpudno nga panagpamati, pamati nga naisaad ti dayjay nga bato, dayjay nga bato awan sa bali, saan nga ni Kristo. Gagayem ken kakabsat, kasano ka di, ikaadta ti panagayat ni Apo Diyos. Muyo ti Roma 5 versikulo 10 kinuna na idi managbasol tayo pailaen. Idi bumusbusol tayo kenkwana ni Kristo na tayo kapunan. Yan nga nagimbang. Managbasol tayo. Padusa tayo kuma. Ibasol. Patay tayo. Minala ni Apo Isus dayjay nga ipapatay ken suno ang tangay ta managbasol tayo pailaeng ni Kristo na tayo gapo kada tayo awaya-wayaan tayo manipot ti basol ulag ang biyag tayo ti kinasanto ken kita kagayem ken kakabsat kasano ti panagpaot ayat ni Apo Dios agnanayon nga ayat sabali nga panao ayat nga awan inggana. So, basahin tayo muna nga Korinto 13 versikulo 8 ayat asaan nga maibus uray kaano agnanayon. Muy tagnanayon. No kailangan tayo amin nga darat manipod yung pagudpod aging gana di Sambuanga. Igit ti baybay. Ito nabilang tayo amin ang digita nga dardarat tayo tapala ti pangrugyanan. Isaan nga maibos ayat ni Amo. Anayon laya. Panagkibos tayo ti daytoy na programa. May daytoy nga sa lunsod anyamat ti kunain ti Biblia. Kasano ka di ti panang ipakita kay ayatek ni Apo Dios. Nasapon nga surat ko na oy ayatendak tungpalan nyo di kiti bilbilin. Matarosa ka ti basol ken patay ken ti amin na kinadakes agapuda ken ni Satanas. Tagyaman na ken ni Apo Dios ang isalakan kanya. Una jay langit, kapuna